Ikku je jaganot thiye agong, ibe olode ekko huo. Ami bottomane jare Bonobhante nange sini, sekkete sromon elo, sekke tare bono sromon dagi dak. Hatte godar pani baranai, don padat je jaganot te dhyan sadhona guri do, se jagagan paniye dubonar pore Nisi Muni Changma nange ekko dhormo poranye dayoge phanguri arai diginala anni. Diginala aninei je jaganot roye, sen diginala Bono Bihar nange ekko porisito oye. Te ibe je jaganot agi, ibe olode ekko huo. Ei huobottun sekke bono sromonore pani tuli didi, ei dugor jigun dhormo poranye dagi dagi elak, sigune seba pujo gocchon. Ei je huobo, huobo Bonobhante jigun bhokto agon, Bonobhante sombonde di ekka hobor pan, pujon manon, sigunore degebatte hobor pan para, itihasot thai para, ei huobo ami toma sidu degebar bebosta gorilong. Aja gorong ei huobo denedi tumi jodi somoy sujog pele ei huobo sebagi, je huobottun bono sromonore pani tuli di hosto bitto guri guri tara hoito gadeyon, hoito dopala ba bibhinno hiju hamot bebohar gocchon, sibe olode ei huobo. Ebi hoda dokke thebar hoda noi. Diginala Bono Bihar bhante gune dagi dagi milinei ekkan Bonobhanter sriti ijebe dole dale thai para songrokkon guri rebatte tara ei bebosta gocchon. Senotte Diginala Bono Bihar bhante committee dayok dayika sigunore ama Troimasik Murogona pejor pokkottun sadhubad janer. Senor darai bekkuno punyo ok, bekkune sugi odok, bekkune nirapode thenei, jate dhormogan aro baje ragibar, tige ragibar bekkune ham guri pari. Iye Buddhottun, Bonobhantettun prarthona gorongor.